Dziwani kuti zigawenga za ku Chechnya zinali zoopsa ndipo zinkathandizidwa ndi gulu la Al-Qaeda. Panali anthu atatu odziwika bwino amene ankapereka sapoti kwa zigawenga zimenezi. Tinali ndi Osama bin Laden wa gulu la Al-Qaeda, Muhammad al-Khattab wa gulu la Afghanistan Mujahideen, komanso Abu Omar al-Saif amene anali komanda wa Afghanistan Mujahideen. Anthu atatu onse amene ndatchula pano, Osama bin Laden, Abu Omar al-Saif komanso Muhammad al-Khattab, anali nzika za ku Saudi Arabia ndipo ndi amene ankathandiza zigawenga za ku Chechnya pa nkhondo yolimbana ndi Russia. Mchaka cha 1999 President Boris Yeltsin analowa pa udindo ndipo kunasankhidwa mtsogoleri watsopano wotchedwa Vladimir Putin. Patangotha miyezi yochepa atamba kulamulira, zigawenga zosadziwika zinaphulitsa malo ena mu mzinda wa Moscow ndipo anthu oposa 350 anaphedwa. Vladimir Putin ngati mtsogoleri anauza atolankhani kunena kuti anthu aku Chechnya mothandizidwa ndi Al-Qaeda ndi amene anachita za chiwembuzi. Posakhalisa iyeyo anatumiza asilikali ndi kuyambisa nkhondo yofuna kuthana nawo. Miyezi yochepa chabe President Putin anakwanisa kugonjetsa zigawenga ku dera la Chechnya. Akuluakulu ambiri a zigawenga zimenezi anaphedwa ndi asilikali a Russia, kuphatikizanso anzake awiri a Osama bin Laden, Abu Omar al-Saif komanso Muhammad al-Khattab. Kuyambira mchaka cha 2000 dera la Chechnya linali m'manja mwa Russia ndipo Vladimir Putin anasankha Ahmad Kadyrov kukhala governor. Komabe zigawenga zambiri sizinali zokondwa ndi kusankhidwa kwake chifukwa ankamutenga ngati puppet wa Putin. Tsiku lina lake mchaka cha 2004 zigawenga zimenezi zinamukozera chiwembu choopsa. Anaphulitsa galimoto yake ndi bomba ndipo mapeto ake iyeyu anafera pomwepo. Atangophedwa, mwana wake Ramzan Kadyrov ndi amene anatenga udindo wake mothandizidwa ndi sapoti ya Putin. Iyeyu ndi amene wakhala kuyang'anira Chechnya region kuyambira nthawi imeneyo kudzafika panopa, and he is the most powerful person ku dera lonselo. Dziwani kuti udindo ndi mphamvu za mwana ameneyo zimachokera kwa Putin. Vladimir Putin atangochoka pa mpando lerolo, ndiye kuti udindo wa mwana ameneyu udzakhalanso pa chiopsezo. Monga tikudziwa kunena kuti zigawenga zambiri zinathawa ku Chechnya ndi kukabisala maiko ena chifukwa cha Putin. Koma iyeyu atangochoka pa mpando kapena kumwalira, ndi zachidziwikire kuti zigawenga zimenezi zikhoza kuyambiranso kuvuta ku Chechnya. Ichitu ndi chifukwa chake mamuna mwana ameneyu akuchemera kwambiri Putin kupereka royo kwa Vladimir Putin, chifukwa chona kuti Putin atalanda dera limeneli mchaka cha 2000 anapereka udindo woyang'anira dera lonselo kwa abambo ake amene wa Ahmad Kadyrov. Ndiye zigawenga zinamupha mkulu amene mchaka cha 2004. Ataphedwa, Putin anapereka mphamvu zonse kwa mwana wake Ramzan. Ndiye Ramzan wakhala akuyang'anira dera limeneli la Chechnya kuyambira 2004 kudzafika tsiku la lero. Ndi chifukwa chake maona kuti mwana ameneyu akutumiza asilikali ku Ukraine kumakathandiza pa nkhondo imene kuchitika kumeneko. Zonsezi zikuchitika chifukwa chona kuti iyeyu amapereka royo kwa Putin chifukwa amadziona kuti Putin kungochoka pa mpando ndiye kuti udindo wake unso udzakhala pa chiopsezo. Tikapita ku Ukraine tikapeza anthu aku Chechnya komanso Belarus akulowera nkhondo imeneyi kumbali zosiyana. Mwachitsanzo, zigawenga za ku Chechnya zikumenya nkhondo imeneyi kumbali ya Ukraine, pamene asilikali a Ramzan Kadyrov akuthandiza Russia. Nawonso otsutsa boma ku Belarus akuthandiza Ukraine, pamene asilikali a President Lukashenko akuthandiza Russia. Mmene ndakuziyani kale kunena kuti mchaka cha 2000 Vladimir Putin anagonjetsa komanso kuthesa ulamuliro wa zigawenga ku dera la Chechnya. Zigawenga zimenezi zimamva kwawo kwambiri
ndipo chifukwa chake ena mwa iwo akulowera nkhondo imeneyi kumbali ya Ukraine ndi cholinga chofuna kuthana ndi Vladimir Putin. Zigawenga zimene zitu zimamuona Putin ngati mdani wawo, ndipo chifukwa chake zikufuna kumagwirizana ndi Zelensky ndi cholinga choti amuchotse pa mpando. Nazonso zipani zosusa boma ku Belarus zatopa ndi ulamuliro wa Lukashenko. Inu mukudziwa kuti iyeyu wakhala kulamulira dzikolo kwa zaka zokwana 29 and everyone is tired of his dictatorship. Kwa Africa kuno tili ndi mapresident ena ngati Robert Mugabe, Kamuzu Banda, komanso Paul Biya wa ku Cameroon, amene Museveni ndi chisanzo china chabwino kwambiri, amene akhala kulamulira maiko awo kwa zaka zoposa 40 chakuti. Ndiye amene iso Lukashenko anatenga udindo umene u 1994 ndipo akulamulirabe mpaka panopa. Mukawerengesa kuchoka 1994 kuzafika 2023 muona kuti president ameneyu wakhala kulamulira kwa zaka zokwana 29. Mwana kubadwa ndi kufika zaka 29 president ali mmodzi yemweyo. Zimene zitu mukhoza kuona kuti ndi zinthu zotopesa kwambiri. Zimakwana anthu kukhala ndi mtsogoleri mmodzi kumangolamulira yekhayo mpaka zaka zokwana 29. That is too much. Ndiye opposition ya ku Belarus ikusapota Ukraine chifukwa akufuna Putin agonjetsedwe ndi cholinga Lukashenko naye achotsedwe pa mpando. Dziwani kuti president ameneyu amatetezedwa ndi Putin monga muja atsamunda ku South Africa ankamutetezera Kamuzu. Tikukumbukira kunena kuti atsamunda atagwebuka mano ku Joburg mchaka cha 1990 tinaona Kamuzu Banda atasiya kuopedwa kuno ku Malawi mpaka anthu ambiri anadzuka nkuyamba kutsutsana naye. Ndi mmenenso zikukhalira ku Belarus. Otsutsa boma akudziwa kunena kuti Ukraine ikagonjetsa Putin ndiye kuti nawonso adzakhala ndi mwayi wochotsa pa mpando Lukashenko. Mwachidule ndikuwuzeni kuti ku Ukraine kuli magulu ambiri azigawenga amenenso ali ndi mavision osiyana. Ndakuwuzani za zigawenga za ku Chechnya zimene zikuthandiza Zelensky pa nkhondo imeneyi. Zimenezi zikufuna kunena kuti zigonjetse Putin. Cholinga chawo sikuti akufuna kuthandiza Ukraine. Iwo akufuna kuti Ukraine igonjetse Putin ndi cholinga choti iwo apite ku Chechnya kuti akatenge boma lawo. Kapena chidwe chake ndiye kuti iwo akufuna kuti Chechnya ikhale dziko lime palokha. Ndiye chifukwa chake akuthandiza Ukraine imeneyi ndi cholinga ikagonjetse Putin. Putin akagwebuka mano ndiye kuti iwo zikhala zosavuta kuti akatenge dziko lawo. Tiliso ndi Ramzan Kadyrov amene akuthandiza Putin chifukwa iye akudziwa kunena kuti Putin akagwa ndiye kuti nayenso achotsedwa pa mpando. President Lukashenko wa ku Belarus amakhala pa mpando umenewu chifukwa cha mphamvu za Putin. Ndiye nayenso akutumiza asilikali kumakathandiza Putin chifukwa akudziwa kuti Putin akagwa nayenso achotsedwa pa mpando. Kuliso otsutsa boma ku Belarus amene akuthandiza Zelensky pa nkhondo imeneyi. Iwowa akudziwa kunena kuti Ukraine ikagonjetsa Putin ndiye kuti Lukashenko nayenso agwetsedwa, zomwe zikhala zosavuta kwa iwowo kukalanda boma. Ku Ukraine kuliso ISIS group imene kuthandiza Zelensky. Kuliso anyamata ochokera maiko osiyanasiyana ngati ku Pakistan ndi Georgia amenenso akuthandiza Ukraine. Komano amenewa akupitirako chifukwa chofuna ndalama, umphawi komanso unemployment. Ndiye akumapulumisa kunena kuti ukamenya nkhondo one day uzipasula ndalama kwana 2 million kwacha. Ndiye kwa iwo akuona kuti ndi zosavuta, akulolera kumaluza moyo wawo ndi cholinga choti apeze ndalama. Kumeneko kuliso Wagner group imene ikuthandiza Russia. Gulu limeneli tikulidziwa bwino likulandira thandizo la zida za nkhondo kuchokera ku maiko a Iran, China komanso North Korea. Wagner group ikumagwiritsanso ntchito akaidi pa nkhondo imeneyi. Tiyerekeze inuyo munapalamula mlandu ndipo anakugamula kukakhala ku ndende mdziko la Russia. Wagner group ikumapita ku ndendeko nkumakatenga akaidi kuti azikamenya nawo nkhondo mdziko la Ukraine. Mwachidule ndikuwuzeni kuti akumanamiza akaidi amenewa kunena kuti akamaliza kumenya nkhondo imeneyi akatulutsidwa kukhala afulu. Komabe malipoti akuonetsa kuti ambiri mwa akaidi amenewa akumafera komweko.
taonapo anyamata atatu aku Africa kuno ataphedwa ku Ukraine, chikhalirecho amagwira ukaidi mdziko la Russia. Zonsezi zikuchitika chifukwa chona kuti gulu limeneli likumatenga akaidi amenewa mowanyengerera or either by force nkumatumiza ku battlefield mdziko la Ukraine. Dziwani kuti magulu onse amene ndatchula pano akulandira thandizo kuchokera kwa anthu komanso maiko osiyanasiyana. Ena mwa iwo akuthandizidwa ndi Vladimir Putin, ena akuthandizidwa ndi Russia, ena bungwe la NATO, komanso ena akuthandizidwa ndi United States of America. Komano mukafufuza bwinobwino mupeza kuti Ukraine ikuonongeka chifukwa cha mikwiyo yakalekale. Putin anatifotokozerapo na kuti cholinga china chimeneyo amayambisa nkhondo imeneyi sakufuna kuona kuti Ukraine ikhale ilowe mu bungwe la NATO. Zikusonyeza kuti Putin ameneyi amaganiza pezo zakalekale zimene kale ndakuwuzani kuti Soviet Union inali dziko limodzi imene ili Russia imeneyi. Ndiye itaphwasulidwa kunapeza kuti Ukraine inatuluka kukhazikitsa dziko lawo. Putin amapanga befilu ngati he was betrayed. Russia inanamizidwa komanso kupusisidwa. Ukraine sinayenera kuchoka mu Soviet Union. Ndi mmene Putin amapangira filu. That's why anayambisa nkhondo imeneyi. Komanso mukaonesesa muona kuti Putin yemweyo anakalanda Chechnya ndikuyikhazikitsanso kukhala mbali imodzi ya Russia. Anthu aku Chechnya zimene zili zigawenga zimene panopa zikuthandiza Ukraine pa nkhondo imeneyi zimadana ndi Putin, ndipo chifukwa chake panopa zikuthandiza Ukraine for this resistance. Mapeto zonse zimene zikuchitika ku Ukraine kumeneko muzaona kuti amene akuvutika kwambiri ndi anthu. Nyumba zikuphwasulidwa, anthu akuphedwa, midzi kuphwasulidwa. Zimene zikuonesa kuti palibe kumvana kwina kulikonse chifukwa choti mikangano imeneyi ndi yakalekale.